ADC administration ni 110 bukcha thai supungjaknani bagwi exam naharjakmani koktwi salo. A exam rok tong kwchang hapharni bisingtwi no paikha. Aboni swkang exam wngnani salsani swkang exam question paper leak wngwi thangmani. Aboni bagwino ADC recruitment board dakti khe kokthum panda khlaiwi exam bad khlaiwi rikha. O bad khlaiwi rijakmani exam no koktwi salo naharjakha. Aboni bagwino hasteni dalbidal thaibo bebagwi kaisini se exam center thik khlai rwjakha. Rajakhor Agulini kwbangma rwngnogo a salo kaham kheno exam wngmani nukjakha. Koktwi salo Rajakhor Agulini rwngnokni naikolnai saklaikha ADC Sub Zonal Officer, Deputy Principal Officer ni bukcha thai supungjaknani bagwi exam naharjakha hwnwi. ADC পরিচালিত sub zonal development officer, আবার এবং কিছু আছে deputy principal officer, এগুলি পরীক্ষা আমাদের স্কুলে অনুষ্ঠিত হবে। সারা ত্রিপুরা রাজ্যে এই ধরনের 70টার মতো সেন্টার আছে। আমাদের স্কুল একটা সেন্টার, শ্রীনগর অ্যাসেম্বলি স্কুল। আমাদের স্কুলে 242 জন পরীক্ষার্থী পরীক্ষা দেবে। Bureau Report, Kok Khorang.